Amom kadino apay anak karagrag sakak, maray. Ay, Amom kadino apay anak karagrag sakak, maray. ay, Jack nga rod mo, maray. Mas daaw. Tay-tay pala ako manatawa ka. Ha? Agmao yung siguro na? Na, no si ka marikuanang kat naragsak, ni mat marituyang, kaslama din sa ti aldaw na ita ah. Apay ngay nga agpaiso marituyang taada ka mo di taigid anak ako silap. Umasidag ka man ngamin dito'y marituyang, tapno manggag mo ti pagsarsaritaan mi kan ni marikuanang. Sapay ibagak ko man ti rason no apay anaragsakak. Ammo ko no apay ang naragsak ka, maray. Mapugtua, maray. Adan love life mo anya. Saan, maray? Adaw, tigimatang itilako na. Saan mo't aday ta, maray? Nay, anya ngay nga rod ti rason no apay ang naragsak ka. Ibagak man langan. Iso ang naragsakak, gaputaag progresyon, dahito barangay tayaw. Ay, nadlaw mo mo't gayam dayta, maray. Apay kidinadyak madlaw kat may saak nga roda kagawad. Sika ngay, marituyang. Madlaw mo kadimot ti panagprogreso to'y barangay tayaw. Saan? Na, Na, madia talaga ti aldaw ni Marituyang. Anya kumanga iti nagprogreswan da ito a barangay? Ha? Iso malangay sa... na. Awan, ti pa nagprogreso da ito'y a barangay. Aging gaan ni Kapitan Intain ti Kapitan. Na, Naglaw mo day dyan, itataba daw. Nadlaw ti anya. Dirang tayo nagnanto'y tricycle ko ah. Anya ko bakit yung madlaw ko iyay? Sana nga gun-gun-gaw nakas iday. Ay, saan na ya? Sana nga. Tayong patarimaan dagiti opisyalis tayo. Ay, impatarimaan da gaya ba? Pamanak-naklayang day ta. Nagprogrison day ito'y barangay tayo. Progresa. Aha, sala mamati ti day tagay bagbagam ko araw. Isardang mo kiti day ito tricycle mo, di tabatok ti balay may. Na bumabakaw. O di isardang. Up. Tataba daw. Baya bumaba ka dito'y tricycle ka. Awan ka diti madmadlaw, mau. Anya man nanday tangay. Ay, disturbo ka. Dito'y kalsada tayo, aw. Simintadon, aw. Kanya kumangin no na simintan. Kaya't asawan day ta. Agprogrison day ito'y barangay tayo. Aha, jak mamati ko araw. Uray anya pa iti bagbaga mapanmanagnak. Polos, jak pachay. Ayan nga'y dagiti pinalingkaim si Kabadong. At dada dita baskita. May saka mo na damag-adamag. Di mo lang kitain ay. Na, apay nga'y ngarod nga agungot ka. Agdamdamag aklaang mag. Kano si kamitin mo na nagungay. Damdamag ka lang, agungag ka ba? Kasano ajak makaungag? Pagsarsaritaan kidin dagiti kukumaray. Anag progreso kanun da ito barangay tayaw. Iso nga rod mo't anapudo ti ulok, taday tati pilpili ni Kwalaw. Anag progresaon to'y barangay tayaw. Wine, jay kanurang tay, saanin nga gunggunggawn. Dahito yung kalsada, asigod nga abot about, ita, na simintaon. Day takot ti pakaruruda. Ay, ura siyak, marurudak. Sa narumbang agprogreso dahito yung barangay. Tano siyak to ti agbalin na kapitan. Siyak taw ti mang paprogreso dito yung barangay. Day tamat nga raw ti kayat ko nga ibaga. Ay, mabiitan tuyang. Mabiitan na siyak ti agbalin na kapitan. Pinturak dagiti amin awiting sid dito'y barangay. Nasayahat mo't no kasta, kapitan. Tapno at adda pumintas, dahito barangay tayaw. Pampanunutek nga ron noan niya akulor ti pang pintor kaw. Ni kapitan mo, panunotong pay laang. Agsakit laang ti ulom nga agpanunot. May mayat nupeng ti pang pintor Madimet panunutem met Saan la babae met ti agnana dito'y barangay tayo? No di mo kaya, tay kud.
Yay sabong-sabungan at ipigkat mo latan. Na ang mga no'y bagada abakla kami. At dantumanan nga agsaon ni pari badong. Nagko na pinturan nyo dahil tawiting siya, guarag. Isutin bilin ni Uncle ka, tata ba daw? Nay, nalinisan nyo pa yan. Napayakas lang makaungot ka. Imbes ko mamaragsakan ka, tanalinisin dahil ito'y waiting sheet tayaw. Saan na mabalain? Kanjak itulok a pinturan nyo. Kinlinisan nyo dahil ito'y awiting siya. Nay, apa yan? Kino paglinlinungak itinuang dahil tayo. Ay, uwin gayam Oy, imbilin ni Uncle ka o nga ibagakan ka. Asahanin na mabalin na paglinungan tinuang dahil ito'y waiting sheet. Anya, imbaga na dahil ta. Isukit ang makaungungat at kingkuha na kay. Takanayo na kontrabida itibiyag ka. Katsan mo't nga mina talaga paglinungan tinuang ti waiting shade. Kahit anya ngay nga ro usar na. Paglinungan ti tao. Isungod alinisan kan pinturaan may. Ay sana nga manugot iti dahil ta. Ha? Agungatak, makilapanak, makipinatayak. Yay. Agsarita taman pare. At tungtung ta. Na, makaungungot kan sa abigbigat Ay talaga makaungutak pare. Agure ka, nakaibgum kamot iti panabas. Ay. Ay talaga nga usarag da ito no dinagdanggay. Ay, denggan ka. Agkalma ka di. Apay anyat pagpupudutan ti ulom. Apay imbawal mo na ya. Nga ilinong ko tinuang ko dito waiting side. Ay, wen At pinatay talangin na lukas na pare. Ay, saan Apay ngay akas ta paray. Pag ilinungak lang tinuang ko pare yaw. Tao tinaskan nga aglinong iti waiting seed pare. Diyak kaya't adanggan ta nyaman na palawag mo pare. Ikan naklang tirasaw na gumuraking ka lukas ta. Ay, jakman amaw. No apay akagura da pari badong kan marituyang ti panagprogreso ti barangay tayo. Hey, day tangarot ti dakkel aburbur tsa kanyak. No mangag ni marituyang ti panagprogreso da ti barangay. Agungat adagos. Saan kano apod nung agprogreso ti barangay tayo akabildatan? Baybay antay dagitan. Makita damot iti aglawlaw tayo ti panagprogreso ti barangay tayo. Wen, inteng. Ala, ituloy mulat ta dagiti nakalinya a proyektom. Saan ka apaapiktaran kadagijay at tao? Sapay, agkukumpare tayo. Kasta damot. Ay, imbes ko ma, asuportaran da ka. Hanggang kalkalabanan da ka ma. Nasken amasilawan dati barangay tayo iti rabi Ay na, nagsaya aton ngay no masilawan, kapitan. Tatalagaan nasip nget. Ewan Iso day tati may sa kadagiti proyekto. Ti panagpaaramid iti street lights. Nagmayatan ngay, kapitan. Kapitan, mabalin ti agkid daw. Ano day ta? Mabalin adito'y sangwanan ti tersinak ti paikam iti street lights. Day ta talaga ti planok, taado ti aggatang iti tirsinam iti rabi Ay, agyaman unay, kapitan. May samet nga street light iti sangwanan da paribadong. Tapno nalawag mo ti aglawlaw da Ay sigurado maragsakan da. Adapay ko makidawakan ka, numabalain, kapitan. Ibaga ma. Mabalin nga agsumbangir asilaw ti ikabil mo dito sangwanan ti tersinak. May sa ijikan nawan, may samot ijikan ni Kade. Agsumbangir! Nabsugak ang rabiya. Mayat kumatag pag na di tarwar ang nagsipngad Mike. Dayta, ti bagbagadang agprogreso a barangay. Nagsip nga itirabi ay. Patsyan mo dito bagbagada, progreso. Ha? Ngarod Nay, Ha? Badong, kita igerwar. unyag pa isang. Kilat mo't na limawat. Na, addan silaw, day tanabayagan apusti di tarwar nga awan silaw na. Ay! Nay. Apa nga katawa ka? Kati nakakatawa dita. Naragsakak nga raw, tadan silaw na di tarwar. Ay, talaga. Ay! Lapdam ki idan, ti kinaragsak ka. Naglawagan na'y,
Nagmayaten taglawlaw dito'y balay. Dahil talang ti pakaragsakam. Nagrabaw mo tiraragsaka mo na ya. Siyempre mabalina kaun amapan makichismes. Oray rabi ay. Kat si kamay, mabalin ka mo na mapanagpag na pagna. Ay, agtal na ka. Agtal na ka, agkat katawa. Ay nasaan ako nga katawa. Huwag nga nakaisam ka pailaing. Apay, bawal ti umisang. Bawal. Bawal ka nga agkatawa. Bawal ka nga umisam. Papanam ko raw. Mapanak man nagaram tatabataw. Naglawag nga minan katitirabi dito igit ti kalsada. Iso ang mapanak ko nagaram. Ina, tauray ka lang sa gawisyo Apay, saan ka maragsakan tatabataw? At dan street light dito'y barangay tayaw. Mabalin ka na rumaritirabi Pakaragsakat kumangay. Pagkakitahan laeng agprogrison dito'y barangay tayaw. Dahil tama ng tibagbagamon. Makauma ka. Pudno mate. Ipanakal mo man ang kalmaw. Siyempre, proyekto namin dagitawi. Malaga garamay. Tagpag na pagnakman mo dito, uray rabi Naibos tila kum akapikan asukar, maray. Ay na, ado tilakok. Ngam na ibos iderabi tanagado ti may gimatang. Kasta aya. Dakkel at talaga tinaitulong dagita agsumbanger nga street light dito isang wana di Tersinak. Kayat mo asawan, imado ti aggatang itirabi Kunak nga rod mare, amang lukatak uray rabi Ay kat may mayat manen Ay, unay, kataragsak kon aya. Ang may mayat matlatan no at the love life mo. Day talakit din lakom ti pakaragragsakam. Ay, nakangagmanan day ta ako marita akong trabida. Ay, win nga rod. Nay, apay nga ay marituyang. Kasla nakaung-ungot kamutlat ta akanayon. Kasanaw, basta umayak ditoy. Awan lakit din ti sabali a pagtungtungan niya no saan ati panagprogreso ti barangay ket awan mo't makita bikin ni badong ko a panagprogreso na. Kasano ko maamakita yo, kad nakakidem kayon sa mga men. Agmulagat kayo Warog, nagadun sa mutan ti ararmam. Ungar danday, jak mo't makapiling. 5 ti ararmak di tadaya. Sanga pulong mo't iji abagatan. Nagadon? Agasam ngay dayta. Nagmayat mo't ngamin ti agaram, tanaglawag iti rabi Wen ngam saan mo't nga ado ati armam. May salaang ti rumbang nga asawaam. Kasanaw, gaputan na lawag iti rabi makitak dag iti babalasang. Kan makita damat ti kinagwapaw. Ay basta. Masapol amay salaang ti armam. Jay kap-kap na kam abalasang. Nay, apay ngay tarabiin kat saan matlang agsilaw ang dagita ngay street lights. Napundidan maray. Mayat dapay mo't idirabi Nagaduti may gimatang. Saan ka na makalako ita? Awanan silaw mau. Naan ano ngay nga tanda kita nga street lights. Nagprogreso ay mga minato barangay. Wala mo ka. Nasgan ang mai-report ko da ito ikan ni Kapitan. Kasano nga mapanak agaramang kail? Kat nagsipngat-matan iti rabi Awanin dag iti street lights. Isungarod mo ti in-report kanyak ni kagawad kuanang. Ganda ng buong kadag iti silaw ang kail. Pagsayaatan ti barangay, pirgin daki din. At dan nakakita no asino tinang buong kadag iti street lights ang kail. Ha? Ay, asino ka no tinakita daan ang buong? Ni kanumat tataba daw. Apay nga adito'y makainitan ti pagururayam iti lugan. Ay, kasano Kapitan, adamot kalding kanuang anak kapagod ije waiting shade anas kan apagurayan kuma. Ay, tao ti kunak nga aglinong iji waiting shed. San adingwen?
Sino man ang ti akin aramid iti dayta? May salang ti itudtududa. Ni Kabadong. Talaga asaan na kayat nga agprogreso ti barangay tayo Saan na akayat, Kapitan? Iso apir dyan na amin ang narugyan tayo a proyekto. Ay, Kapitan! da- Kapitan! Na- Naskan nga itaray tayo ni Badong Kuy ja ospital! Tapay, Maray. Marigatan nga umangas! kastaya. Ay, sige, tulungan tayo ni Pare Badong. Ito yung tricycle ko ti ambulansya, Uncle. Ay, hapo. Ay, dalay ako na di ospital. Ala, itayon. Imbag lakit tayo. Tanataray manda ito yung kalsada, akin ito yung rangtay. Martakak tayo patanay. Pigsamang kay. Pigsam ti pa nagwiwimaw, tapos maglisi dagiti tao. Nagbit tayo ang nakadanon dito yung ospital. Mayat gayam ti kalsada. Iso dire-diretso tayo. Ay, makaangas ang mitay. Ha? Kadno ko naman saan ka makaangis itay. Ay, mangrabrabak kan sabot, pare. Ay, talaga mo't asaan na ka makaangas itay pare. Napay kami na ya. Naispalanak. Ya. Ay, unay kan. Naispalan ka lang, binanog na kami pa kanikwaraw. Agasa mo ti panag, wiw. Kungay. Si makit pa ti karabukob ko anag, wiw. Agyaman na kada kayo Kuaraw, kun parintay. Narik na ka talaga, kaisaksakit yaw, ti kabarangayan yaw. Kun talaga mo't nagprogreso na ito barangay tayo. Mayatin ti kalsada. Saludo aking ka, pare. Nagsaludo pa. O ni agsisinaludo tayo na. Ay! Siyakman mo katawa itako kumaray. Anya ti mapaspasama ken kamari tuyang. Naragsakak nga road, tanibadong kaw, na isalbar ti biyag na. Ay, nabalo ako man adi na oras, no saan aga po ititulong da kapitan ken kwaraw. Kasano, katkalat mutlat ta kanon asaan anak kaangas ni Badong mo. O anya, maibagampay ka di asaan ana progreso ti barangay tayaw. Ay, progresyon ko kumaray. Believe kaming kinibadong ko kada kayo a barangay officials. Ay, kabaranggayan. Suportaran nyo ngamin dagiti barangay officials yo. Basta pagsayaatan ti barangay, ti aramidan na. Lakay ka na talaga, paray. Tal na ka man mit, pare. Duwan day ta sa rukod mo. Marigatanak nga ron amag na. Iso nagsarukudak. Day ta ti pakakitaan na talaga alakay kan, paray. Kita nga ron no adan ni kwarog iji paradaan tagpa ituludak iji barangay hall. Kano na panagaran, paray. Na, kasi nung iti mangitulod kanyak. Sapay marigatanak amag na. Siya kuma. Sika na. Ayan na nga iti tricycle mo. Adamat pamasahik kahit. Mano day ta kwartam di taya? 10 pesos. Ay, kurang Diyan nga discount ti senior citizen. Ay, awang kanyak day ta discount, pare. Ha? Sige, ano sa mo tag sa rukod ama panidya barangay hall, pare. Agurayak ti pasaheros kaw. Asaan na senyor. Tadyak kaya ti mangtay di ti discount. Punay kamatan ka ba dong? Kinatawaan kan inuy-uyaw mo ni Kapitan. Di mo matinlugan dita tricycle mo. Nay, nangagmaw dagiti imbagak king kuha na maray. Adag dito tersinak apangiparparadaam dita tricycle mo. Iso anang ngagaw. Pudno mat apilay ni pare inteng. Lakayan. Masapol pa'y aya nga ibagam mo. Nasaktan tirik na Kaya't kung arot na masaktan tirik na. Ay puunay kan. Ni Kapitan, oray agpilay-pilay. Nagagatlat ta, Kapitan. Ay na, agritiron. Talakayan, maray. Adagay ayab kanyak na pasaheros. Ay na, nagsiksi na balasang na ita. Nusiksi abalasang, alisto ka amapan. Ngam nagpilay-pilay akas ka ni Kapitan. Demo kayat nga ito loud. Why, umaya ko na, deng! Umaya ka. Panawakan, marikwana. Umay kaglogan na, mes. Mano
ti pasahe, aging ga ijay ili. No balasang, libre. Balasang akpay matlaan. Ay kat libre ka na, adeng. No ngay aging ga ijay pagbuyaan iti sine. Ay kat libre lata. Basta balasang nga raw, adeng. Itulod nak nga roden at tataba to. Anya, tataba daw. Manong ko na mutin Manong? Kat nadudwan tinabati ang ngipin mo di na sangwanan. Ha? Manong pailaan. Uray uyawin nak, libre ka lata, miss. Puraw amin nanday tabuok mo. Sige lang, uyawin nak, libre ka lata. Nagmayatan. O sige, aglugan na nga roden, tataba dong. Kunak, ano adda dito'y paradaan nyo ni Tatam Abadaong kwaraw? Saan nagparparada dito ni Tata Badaw? Tapay asaan? Ijay tersina ni kagawad kwa nang ti pagururayan na iti pasahiros na. Kasta aya. Nasayahat mait no saan nagparada di tawi. Tagawan namin na pasahiros nga may aglugan di tawi. Day, jak amuday ta. Nang runa no balasang nga pasahiros. Nagalisto ni Tata Badaw. Pudno ka di day tangay bagbagam kwaraw. Ay napudnaw. Kasla itay. Siksijay balasang intulod na ijay ilay. Pilpilyin na ti pasahiros na. Babalasang lang ti kayat na nga ilugan. Ha? Agalwad kanya, dayjay abadaw. Agalwad kan tata badong. Ay manong badong. Mapan kag buya iti sinay, miss. Wan, iso nga rod adito'y tinagdisaan. Mabalin ti sumurot king ka ngagbuya iti sinay. Ibayadan naklakit di. Ay katwa na. Ada pa'y merienda na, no kayat mau. Mapantang roden Nagswerte akaw ni tangal daw. Puro nagpipintas, ti pasahiros ka. Apay nga itakala nga sumangpag badong. Kit napanak nagpasada. Basta din ti sa ludsud ma. Rabi ikaw na yun na nagaway. Narigat nagpasada ita. Awal pasahiros. Ala, iyawat mo nga roden jay boundary. Kanya bondere. Nagsaritaan tamad nga agpasada kay ti tricycle. Ngam, naskan nga itad mo kanyak jay boundary. Awan ti bondere. Na, apay nga awan? Ha? Di nakman luklukwan si kabadaw. Awan nga raw, di papilo mo kiday. Balasang kanuma nga men, ti iluglugan mo apasahiros ma. Nagko na. Amin to mga mingi bagbagada king kagapatpat yan. Balasang nga ro dyan nagpara, daki di ilugan ay. Ha? At dala maamwak akalukwan nga aramidam makitam. Awan nga raw, kalukwan nga ibagbagam. Awan ti boundary, amay tid cooking ka. Tawan ti pasaheros. Itay pa'y laabirbirukan na kanya angkel mo, kwarog. Apay, antay. Agpaitulod nga rod kan ka ija papanan na, taagpilay-pilay lata. Irananan tumat nga minti agpaitulod no mapanak agaram. Ay, inan-anusan na tinagnaan na pan ija barangay hall. Siyempre, unag paimut ati agaram. Tanay, agtapos man ang titawan kat baruak latta. Ay nagpiksa mo't ti panagbusina mon pare. Anyat problemam aya. Kaya't kung nga ro tiyag busina itinapig sa baray. Nakapaigid akla nga ro dun kag busina kapailaan. Kaya't kalanga businahan paray. Na nakasarukod ka, magmagna dito igit ti kalsada. Lakay kan. Ilugan nakman nga ro. Ha? Agpilay-pilay ak nga ro. Apay, saan pa yan na imbaga na yan? Ay tasaka, manasakit. Nasakit lata pare. Ay, pasensya ka na. Dahito'y tricycle ka, pang balasang unlay. Ay maditikas ta ah. Nagpilpili ka mutin iti ilugan mo. Diyan nga ron kaya tagilugan itila kay Apadam. Nay, nagparpara man ang dyan balasang. Adan pasahiros ka, balasang. Panawan ka pa'y paray. Si kamanan. Si kamot manan. Ay na, sika talaga manong badong. Nagkita taman na.
Mapanak ko maijay ili. Ay, kat itulod ka na. Libre manan. Kunaking ka, basta napinta sa balasang akasking ka, libre. Aglugan nga rudan. Sa dino nga, iti pang itulod aking ka, ateng. Mabisin akot. Mga restaurant ako man. Ay, ura siyak, mate. Mabisinak. Duwatan amang restauran. Ay katuan no kayat mo, subuan ka pa eh. Na, hinta nga ro din Nagmayatin ngay, nukasta. Nakitam di balasang nga inlugan ni Kabadong Maray. Wen, Maray, nakita. Am-am mom dayjay abalasang. Jak nga rod am mo. Tai tala ang makita dito barangay tayo. Oray siya nga rod, Maray. Jak mo't am-am mo. Asino nga taday jay? Dayjay manantay balasang nga inlugan ni Kabadong idikalmay. Aya, Kasla kay kayat na nga aglugan iji tricycle na. apay nga ta, Maray. Anya nga iti panagko na Mare. Naskan ka di nga ibagata daytoy kan ni Mari tuyang. Ay, aga pa danto. Ay, makabasol tapay. Kano nakapilpili iti pasaheros dayjay akabadong. Wen nga rod, Maray. Di nakayat nga ilugan ni Inteng. Dayjay kit di abalasak asaan na nga am-am mo ti kay kayat na nga ilugan. Kat ni Inteng nga agpilay-pilay. Saan na akayat nga itulod? Wun nga rod Ay, sikaman kit di Mare. No ipulong tan ken ni Mari Tuyang. Bye-bye antan sa langan ama diskubre ni Mari tuyang. Wen saa? Narigat nga agpaiso ti makabaso kung Maray. Nagda-tricycle yung kinitata ba daw? Ngam da ito yung mat-tricycle ko, di kaya't mo pagluganan. Amo mat ni tatam abadaw nga agodo nga kita. Ngam awan mo, di nakmat umay alaon. Ay, malagip kaon. At da napinta sa balasang ngayon tulod na itay jay ilay. Balasang manang. Una na, napintas nga adayaw ngam itisi ka. Misigay, itulod na kun ijay ilay, kwaraw. Bareng makitak ijay ni tatam abadaw. Ay, wala. Umay ka nga rin naglugan. Nay, Inteng. Mayun unat mo matanday tasakam ana sakit. Ay, uwan nga rod. Ay, mayatin. Ket, saan mo samot na nakasapulan ti sarukod mo? Eh, saan ang tawan sakit nan ti sakak? Oh, nasayaat mo't no kasta. Tapno saan kan amarigatan amagna amapan ije barangay hall. Hindi nakmakantsawan ni paribadaw. Ipakitam kan kwa na, asaan ka pa'y alakay. Eh, lumakayak pa'y lang mo. Ay, katwan Ay, kunamlan asino no kantsawan na kadayjay akong parem. Eh, padasak man ti tumakder nga awan sa rokod. Oh. Uy! Ne. Kabailamon at talaga Ay, saanin ana sakit ti sakak? Kabailak pa yan ti kumugtar. Oh, nagdakil matan ti subong manong pa to. Mabising gayam to yung manong mo anatarakay. Sa bagay, si kamot kit diti agbayad iti ado nga in-order ta diti restaurant. Asinaw tagbayad! Tuyan! Ha? Asino day ta apakat? Ay, kwa. Iso ni nanangkaw. Anya! Ay, antigayam. Saya atom tagsaw ba daw? Ay, asawa ka dahil. Ay, panawan kayo nga rodan dito. Ay, saan nakapanawan na, mes? Ay, Tapay asan? Asino day di ababay? Manyang agpaiso tinagan na. Ayang mo nadamdama kain. Iso matlagayam nga awan mayaw awat mo a boundary taadagas gastosam. Ay, di na mo itong tandito yung restaurant na. Tanagado ti tao dito. Ayawan bidang kaw. Lok-lok kwam ti asawam. Oray man pa'y mabainang ka, salbag kalaklakayan. Ay, bigat gaya mo na. Apay abimangon kan. Uy, sa bigat ay. Nangagaw, yung taraok ti manok. Maturog ka pa'y. Apay paturugin na.
Mapana kay pasada na. Nagkunangag pasada ka? I-tricycle ko nga raw, agururi ijerwar. Saanan ang mabalay ngang pasada ka? Tapi asaan? Ay di nakmanulawin si Katuyan. Siya kaunti ang pasada. Anya, sika? Katuan, nga main, awan aramidak akalukwan. Saan ka tuladan, apuro kalukwan tar aramidam, kabayatan ngang paspasada ka. Paraw, mabalin nga iparadak mo to'y tricycle ka, o dito'y paradaan niya. Ha? Ayan nga ni tata ba dong gidrive dita tricycle niya? Awan. Ah? Imbagak nga agyanan ijay balay, siya kuntang pasada. Mayat ano kasta? Na, anya ti pagmayatan na. Kasanaw, amin ababbalasa nga pasahiraos, agawon na nga ilugan iti tricycle niya. Saan itan ko araw? Amin na babalasang apasahiraws, kukam amin nun. Wow! Awanan ti kaagaw mo. Nagmayatin ngayon kasta. Sigurado nga ro da makaasawa ka. Wala, inakalaan ng jet tricycle, taumay kun iparada, tapno makaurayak mag iti pasahiraws. Sige, uray si Kantipers itipila. Inteng, mapanan agpasada ni Kwarog, agpaitulod ka kadikan ko na. Ay, jak masango nga itulod ni Uncle ka, wantay. Na apay nga adi mo masangaw. Mapan ko nga min itulod dyan, makabalasang iti pagtrabahuan na. Ay, Ah, bayam nga ro din Magmag na akon. Isupay nga exercise ko. At damot ni Nana tuyang agpaspasada. Day tricycle na natin paglugahan na manggay. Sa payawan kwartak apagplitik. ay, katno nga'y libre. Kano ni pare ba dong? Di na kaya't nga agilugan no awan kwartam. Ninto ka marito nga. Kapitan, umay ka naglugan. Ay, ne. Si kamo gaya marito yang. Umay kan, taitulod ka dita barangay hall. Saan ay? Pagpag naaklangan tawan kwartak ita. Inalang amin ni Kumare. Ay na, kapitan, libre, basta sika. Iso nga umay kan. Ay, nakaado ka siguro iti pasahiros mo niya. Mas ad-ado ati pasahiros kaw ngam niba daw. Ta sa anak ngamin nga agpilpili iti ilugan kaw. Lakay man wenno bakag. Bungal, to Paul, ilugan ko lata. Ay, mayat dayta, maray. Ay, mas kayat da ka apagluganan no kasta. Ay, paray, anyat araramidom ngay. Damagan pa lang. Magitkitam lang aruting aglablabak, pare. Wan nga, Ay, ape. apay nga glablaba ka. Sapay nagado. Nituyang mo nga glabang ay. Isaw tinapan nagpasada. Ay, apay anabaliktad mo tintilubong. Ay, di na ka no mapagtalkan, pare. Ada siguro inaramid mo abasal. Malatalabsan ka ta mapanak edi barangay hall. Ah, naguri ka man, pare. Saan ka mo na nakasarukad? Naimbaganan ti sakak. Ure man agtaray-tarayak. Oh, Ay, itulod ka pa'y kumaidya barangay hall kay. saanin? Kabalak ti magna. Laki di. Aglaba ka. Sigurado asaan la aday tati impaaramid kan ni Marituyan. Ay, uwan nga rod, pare. Agasam taglampaso akpay ngay kanaw. Kas kadag karay. Ay, kasi akbat, pare. Ay, tatabadong. Agaramid kan tumat ngamin iti kalukwan. Iso ana po ka ti panagtalak ni Nana Toyang kanta. Ay, natuyan. Nagmayat tag kapay. Nangrunan no dati napay. Inutang ko lang kin ni Marikwan ang day takapikan asukar. Imbag man ta pinautangan na ka. Kino nagadon ti mga ibagbaga saan nga agpautang day taba. Inistro ka gayam. Kanya man nga tinaramid mo. Inteng, saan ka nun nga agpautang ni Marikwanang? Ay kit di tayo mapilit no di na kaya tagpautang. Iso ajay honorarium mo, inton maawat yo. Iyawid mo adagos tanay, awan aminan dito'y balay. Ay, siyempre Apay, nagkunamot kan ka ajak yawid adagos. Ay, ang mga no komporminto man ti pangigas-gastusam.
Pangigasto sa kumangay kaawa mo bisya. Malalala. Ina kun iji barangay hall tanay. Aldaw na. Ay, di honorarium mo di mo liplipatan. Yawat mo adagos kanya. Maribanan, amom kaday no asino itanti kapipintasan dito'y barangay tayaw? Day, adda ayamot kapipintasan. Kunod na mo, nabayagan na? Ammo kon mare. Ibagam asikati kapipintasan dito'y barangay tayo. Saan mo't amaray? Jak lamabainan amang ibaga iti kasta, kat saan mo't apudnaw? Kat, asino nga ron ti ibagbagam a kapipintasan? Awan sa balay, no saan anim marikwanang. Aya, Nay, apay, saan ka amamatay nga iso ti kapipintasan? ay kat, mamati ak amare. Wen, pudno day takinunam. Talaga anapintas ni Marikwanang. Kapipintasan ko na mata. Ay, wen gayam, kapipintasan. Ay, ayang gayam ni Kapitan Maray. Nasapaan na pan ije barangay hall. Alaan da ngamin itaket ti honorarium da. Ah, iso mo lagayam anasa paanapan. Ay, Maray, manungay mo ti maala na. Ay, jak ammo amare. Takuna damat ang imato kano ti honorarium dagiti opisyal tayo. Ay na, ay, nagmayatan ngay no kasta. Malamaray, panawan ka pa'y nga ron dito'y arubayan niyaw. Tama pa anak man, ijay laaw. Na, apay maray, mapan ka di ta barangay hall? Yes, nagsakak ang gail. Si Kangay. Naragsakak mo't Agam, urayan mo't ni Antim to'y kaaw-awat ko nga honorarium ko. Ay, si Kamay tanggail. Ay, sigurado nga urayan ni Antim ije balay. May katagawit ka nga rutin Wala. Sigurado. Nakabanikas manan ni Antim. No jak yawid dahi to'y honorarium ka. Ay, Kapitan, mabiit lang. Si Kamot Maray, papanam. Ay, itayak pa'y amagmag na, Kapitan. Agpadaya, agpalaod, agpaamyanan, agpaabagatan, akngamawan lata. Apay apumanag na ka? Ay, kasyan na kuma, Kapitan. Ay, kasi kami talaga hindi ba dongkaw? Ay, nauna yun. Apay aya? Kasi kami nga raud. Apay akaasi kayo? Agasam tawan bagas may. Awan si Dan may. Ayawan namin, Kapitan. Kaasi kayo at talaga Ay, Kapitan, daka di kwartam dita. Ay. Ipabulod mo na kanyak, tabayadak tumula dagaw. Kwa. Sige mo na, Kapitan, pautangan na kaun. Kasi kami mo't kinibadong kaw. Kasanaw, no matay ka bay? Natakonsensya, nakpay mo't. Sige. Paggudwaan tan, dahil kaaw-awat ko nga honorarium ka. Ay, agyaman na, Kapitan. Ay na, nagdakil at talaga dahito tulong mo ka na kamay kinibadong kaw. Honorarium. Ay, unay kamutin. Kadadang ko pa'y laang umato do ti agdan, nakatapayan ti imam. Ay, awanan ti adu asao. Yawat mo ti honorarium mo. Ay banang, pagtugawin na kumapay mo't Ay, yawat mo kit din. Uray mo't apumudot iti bulsak Day tala daw-dawatan mo't yamom. Nasayaat mo. Aguray tabilangag. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kwa, inak agkapen, babalen. Enteng, aguray ka. Apay? Kurang dayto inyawat mo nga honorarium mo. Kwa, Anya kwa, ay makaungutak ngay. Kastoy ngamin, Agpalawag ka. No di mo kaya't amapan ko alaan di balunat ka. Kwa, nasabat ko ngamin ni Marituyang. Kat?
Apay no nasabat mo? Kaasid na kano ka ni pare Badong. Awan bagas da, awan amen. Na. Kat imutang iso nga impautang kundi kagudwa. Impautang mo? Bayadan na kano adagos. Hay, amaw nga agbaybayad iti utang dadya atuyang. Sus, delikadon da ito'y asermon. Ay na, winanto 3 na kamanon. Warog, itulod nakman ijay ilay. Ay, katuna na tuyang. Ay, adagayam ibagakan ka. Aw, anya dayta. Kanayon adita tersina ni Marikwa ng tipagat-gatangan niyo ah. Wine, angam, adangin ngina tila ako na. Ay, sa bagay, tapuro original mag. Nalaklakay jay sa bali at Teresina Uray ta original mag. Jay lako dagiti sa bali at tersina, lokal dagijay. Kasta ka day. Wun, patsin na kwaraw. Kan maysa, napintas ni Marikwa ng apaggatangan. Kahit mo ka di asawine, napintas na Teresina na. Napintas, jay langan ni Marikwa ng. Kaslasan may? Kanayon mo ta nakamiso out. Napintas. Kaslanto pa'y artista. Mala, aglugan ka nga rudahin, tay tulod ka ni Jay Ilay, tani aldawain. Ay, wanan niya. Ay, mapanak gumatang itinaimas asidaan may kinhitatama ba daw? Uy, ando siguro ti kwarta mitanya. Ay, adda na utang kaw kinde kapitan. Dito yung paggatangan ti karne, tinagsardengan ta. Wan, tadito'y ti paggatanga. Ayun kayam, agtungpal kayo akanayon kin ni kapitan ano adda ibilin na kanakayaw. Tapay mo tanak ko namday ta. Ay, katsiyempre, nasingpo gayam. Man nakaawat kan nataraki a kapitan. Wow, italangan nang kuday ta manipod kan ka, anana to yan. Ibagbagak lang tipod no, kwaraw. Mas dawak man. Takilat ka mo na nagbalin ana saya at kini Uncle Kao. Sa anak ka di anasaya at iday? San may? Sa bali itan na. Paborito kun ang kapitan ni Kapitan Intay. Kinuna ni Marito yang daytaken ka, Maray. Ay na, win Maray, sika kano ti kapipintasan dito'y barangay tayo. Kat, imbag ano na mati kamat, Maray. Win apay ko maajak patyan ngay. Anya pa'y ngay ti kunana. Kunana pa'y kat, sika kano ti kaanusan kan kasisingputan akagawad. Nagmayatin adinggan. Hoy, si Kalakay! Agbayad kan iti utang mo! Di ka lang mabain alabas dito Tersina kasaan kamot nga rod nga agbayad. Mare, pinagsasawam mo tanjay lakay. Kasanaw, nagbayagan jay utang na ngaging gayta saan na pa'y abinay bayadan. Dakkel siguro ti utang na kan ka. Ay, Maray, 150 pesos. Na, ay una yan Mare. Binugkawam matlat tanjay lakay. Sana ka basta-basta agpautang, Maray. Amumat day tangaw galay. Kuna kaano agpapautang kaitan. Ay saan? Apay kumang agpautang akngay. Ay, awan nga rod Jak makautang ita. Ay, agawid kan, Maray. Da. Kasaan ka pautangan? Ay na! Dayon na busog ko to yan. Kastoy ko makaima sa kanayon ti sidainta. Laglagi pa, nga inutang ko kin ni Kapitan, tinggatang ko itinaimas asidaan ta. Riri ka ngamin ariray, makauma ka. Ay, unay ka mo tinto ya. Tila mo pagot utangan mon. Kapitan, naiturad mo nga utangan. Nadamag ko gayam ang naawat ng ti honorarium na. Ni manan marikwanang inutangam iti kape kan asukar. Ay nabadong, oray asinaw, nalakaklaang ti umutang kadakwada. Taamok no kasano ti style ti umutang. Sano ang nautangam ni parinteng? Kan marikwanang. Kat saan da agpapautang da kita? Ay, marurudak. Saan nakit din a pinautangan ni Marikwanang? Saan na ka pinautangan?
Saan ka noon nga agpapautang? Kanayon nanto pa ya pautahangan ni Nana Tuyang. Kasta aya. Unantay, agsubli-subli ni Nana Tuyang nga umut-utang iti tersina na. Madin sa tikas to'y mapaspasamak Tauray mo't ni uncle mo, inutangan na. Ay, isumot lagay mga imbaga na nasingpot ni Uncle Kaw. Tainutangan na mo't gayam. Ay, tapno makautang. Ibaga na anasingpot. Ang kasano nga tamutan ngay no oras ti panagsingir. Maibaga na pa ilang at adagita. Inteng, singiramon ni Marituyan. Ay, isan pa nagbayad? Ay nasken asingiram tapno agbayad. Saan ko mamutin na masapul asingir-singirin? Makaamo ko mga agbayad mutin. Ay kunak ngamin kan ka. Adi na ammo ti agbayad. Ay, isumot di lumabas dito'y balay. Day, wen nga agpaiso. Ala, inkasingiranan. Ay, jak pa'y mo ugalit ti agsingir-singir iti pautang. Ingkan, tanay, awanan kwartata. Sige man langan. Ay, Marituyang! Mabit laeng! Nay, apay, kapitan, anya ti bagam. Ay, maray. Apay nalipata maon. Ti anya, kapitan. Jay ngay utang mo kanyak, idi napalabas pa'y abulan. Ha? Agsingir kamot adagos. Na, medyo nabayag mo di utang mo. Iso anas kan abayadam mo tin Ay, saan ka nasaya at kapitan? Awan babain mo, singir ka la singir. Na, kaguran na kun ita, tasyak ti agsinger. Si kansan ti kalalaadan a kapitan a nakita. Yay, ay, Saan kan taon ngay butos? nangigmumot siguro ti imbaga kanyak ni Marituyang. Ay, nagmadilakit din ti panagsasaunakan ka. Kaya't kung agungat nga, saan ang takababain? Bayam, mapankuntuman kasarita ni Pari Badong. Anya kumamot ti maitulong nga ni Pari Badong. Ay kat ibagak abagbagaan na ni Tuyang na. Saan anasaya at tikas dyan nga ugali na? Agbayad kayo iti utang yun Saan kayo ang mabaling nga umasidag dito no saan kayo nga agbayad? Kumare ka na pintas. Ay, agbayad kayon kunak na Kumare kwa ng anagsiksay ka na anaws. Na, ay, Marituyang, si kamot gayam dayta. Wen maray, itay kapay ngamin nga agong unget. Iso ang nagpaigid at basay. Ay, kasanaw, dagito'y nakautang dito tersinak, di damutin agbayad, labas da alabas, awan babain da. Oray tanapintas ka mulat. Wan gayam, oray si kamaray, kat dakkel mo tanti utang mo dito tersinak. Anya mo ni sexy ako mari ko na umutang ako mapay ka. Umutang ka, kat saan ka pa'y nagbaybayad? Agbayad ka pa'y Na, siyak matan ti ung tamaray. Iwarwaras ko pa'y iti sa bali napintas ka. Kasta ka din kanya. Nagkuna nga ngayon kay warwara sa napintasak. Ha? Ibabawik nga ro daun. Si kanti ka papangitan akagawad. Nagsungit ka lang nga ro daun. Nagalas pa'y tuhalay. Iwaras kon to pa'y. Tapno awanon umay gumatang dito'y tersinam. Pari Badong! Pare! Umay ka man biit! Apay, maray. Ay, pare! Bagbagaan man mat ni Marituyang? Apay, kanyo tinaramid na. Kat no idising-singiran ni inting iti utang na, agungat matan. Agkakasakit asa o timbagbaga ka ni inteng. Ay, unay mo daytan, maray. Kababainan akin ni kumparay. Isu abagbagaam. Tama ditikas jay nga ugali na. Idi imutang, puro nagsasaya at dagiti imbagbaga na. Ang idisingiran dan, puro agkakasakit mutten abalikas ti imbagbaga na.
Nas ka na dumagas ka dito tersina, kabadong. Ay, wait maray. Bagbaga man ni tuyang mo Amukon maray. Adamot utang na dito tersinam. E di singir kon, kaguran na kon. Siya kanon ti kapapangitan na kagawad. Kastamot na reklamo ni Mari Banang. Iso baybay antayon. Ta siyak langan ti makamukin ni tuyang ka. Apay adim magas ka dita tersina ni Marikwanang. Wine, tanda imbaga na kanyak. Kadyak na gustuhan, yung danon na, ngay naramid mo. Anya ngay naramid ka. Ay saan kon arumbang ngay palawag paiking ka. Taamom no niya dayta. Puray paigam ni Kapitan na nabaybayagan na kumparik, pinagsasawan pa. Kal, talaga mag-anaalas ti ugali dagit at tao. Sika, tinaalas ti ugali na, tuyang. Isu asika ti rumbang ang mapan makisarita. Ay pakpakawan. Apay ko mga aramid ngay dayta. Apay, di mo kaya nga ramidan. Kaya't mo mapanguro iti binalsay. Siyak etan ti pang uram iti pinalsay. Gawin na. Ay, awanin ti mata makigayam kayong ka. Gapo iti dayta nga ugalayim. Isu ano kaya't mo nga dapay mabati agayam mo. Mapankan dumawat iti dispensar kada kwada. Tanabatad asika ti matiti ugali na. Ala na to yang. Ingkan tapno saan ka mapukawan iti gagayam. Tuyeng! Umay ka man ditoy! Nay, apay manen aya. Inananom da ito'y radyaw. Saan mo tingagunay? Nagdengagak laang mat iti drama. Pinirdim sa amin tayo. Uray agrarig la kuma, awanay. Ay katawan bateryanan igatangam iti baro a baterya. Kahit siyak maninti gumadang. Tunggal maibos ti baterya na, siya latan ti kanayon na gumadgatang. Si kagayam taday gatang na. Ay naumakon. Nada ko matibi dito'y balay. Bateryan to pa, awan may gatang mo. Day tanto laki din tibay. Ay, agpanunod ka man mo tuyang. Nukasan nuta makagatang iti tibi. Siya kida, hindi pagpanunutam. Kiwi na. Kasi ka tinalay nga, agpanpanunod. Ala, agpanunod ka. Rugyaman. Marikwanang, anya ti problema ni Marituyang. Tanakapanimid mo't di taigid ti tersenam. Jakman amukin ko na mare, doon niya launa yun ti pampanunutan na. Ay damagak man. Marituyang, adan samot problema. Ay, adda nga road maray. Kat ibagamon bareng matulungan da ka. Matulungan da nga ta. Bareng matulungan da ka. Saan ka di adagiti agkukumare? Katrumbang agtitinulong. Ay, sabagay mutkit di Sapay ko mga raw ta matulungan dak. Ay, amuyo ko kumaray. Problema. No kasano kami amaadaan iti tibay ken ni badungkaw. Na, Na, uray mo't day ta uray la naggidan kayo ang nagkataw. Ay. Kunak man no matulungan da. Siyak to, pa'y katawan tibik. Matulungan ka kidain. Maray, saan mon nga arapaapon ang maadaan iti TV? Tauray da kami kaninteng, awan mat TV may. Kaya't mingarod kin ni badungkaw ti maadaan iti tibay. Ada kwartam. Kano nangina ita titibay. Awang ngarod maray. No kasta, saan mon nga arapaapon ang maadaan iti TV? Ta saan na mapasamak dayta? Kas karina aya ti maadaan iti TV ita apanawaw. Sige, lumaban ka. Kalaban ng dagiti kontrabida. Ganyan, laban. Anggal tayo! Anggal! Don't disturb me. Agbuy-buya Agbuy-buya kay tiyan niya. Ititibi Anya ngay kumati buyaek. Awan mo't makita ka TV dito'y sa halas yaw. Pada. Data kay ni. Da iti sangwanan. Nagdakkel atibi. Awan, anggal. Adda nga rod. Dito'y panunot ko. Isu nga aglisi kakit dita ni madamati laban da. Aksyon pa iti buy-buyaek iti panunot ko. Sige, aglaban kayo. Ay.
Anya ti mapaspasama kanyang kailantay. Ne, apay aya. Nakitak dito sa alas. Kuna nang agbuybuya iti tibay. Idinto tawan mo tibi yaw. Ay na, bay amon ano kastana. Agim imagine nga da TV dita salas. Simot ni Uncle kuno kasta. Ay, anya nga ti maaramida, kwarog. Kat awan mo't nga rod ti maigatang iti TV. Pare, nabuyam ka di pelikula idirabi iti TV. Naglaing jibida niya. Danog iti insek sa saruno. Kuna na. Hindi ko kinugtara naman. Kuna na. Sas. Ay, natumba adagos di kalaban na. Apay, amo maya nga da TV may pare. Ay, awan aya. Awan. Awan igatang may, kanituyang ka. Nakapuy kayo. Jay TV makit kastoy. Hop! Ay, nagdakil mo dun pare. Pero may mati pa nangiyukran mo na kita imang. Kurayalan na iwatan. Naa, kasta nga ron kadakkel jay TV mi. Kaslamutin pagsinyan pare. Dakdakkel pa ya. Ayagasin man. Ay, jak amo no kaano kaminto mo ta makagatan kanituyang ko iti TV may. Ay, awan pa'y marami dito balay. Awan radyo apagdinggan. Awan TV apagbuyan. Ayun na yan. Kanya tiraramidin na dito atuyang. Hoy, tuyang! Dandanin ba daw? Ha? Dandanitan maadaan iti TV. Kasano dandanay? Dandanin malpas na iti pampanunutag. No kasano ta maadaan iti TV. Narugyakon ka. Kaya't mo asawain talagang agpampanunot ka. Kay kunang mga panunuta. Sige nga ron. Lipasam laing dahil pampanunutan. Angam niya. Siguradwang mamaadaan iti TV ta. Siguradon da ito'y ba daw? Siguradaw! Saan mo't nga imbay nagpanimid dito isang wanan ti Tersenam ni Marituyang ita? Ay, kat kinatawaan tagayam. Makapakatawa mo't nga minjay kunana. Akayat na amaadaan iti TV. Nasaktan siguro at iriknana. Ay, siguro. Ay, kat no nagngi na ti TV. Kisumat. Imbagak kan ni Inte nga iti uray kaano man saan kami amadaan iti TV. Iso aday jay. Itilaengan imahinasyon na ti pagbuybuyaan na iti TV. Naglaing man ni Kapitan no maaramid na ti kasta. Kabailan na, Maray. Awan nga ron maigatang iti TV. Agpahili ka na natuyang. Wan, kwaraw. Mapanak man mga laiti TV may kinebadong ka. Tibay? Ito igatang yung iti tibay. Na, apay nga katawa ka akastangay kwaraw. Kat nung nagngina ti tibay. Ay, amin kayo katawaan da. Kunayo siguro ajak kabailan ti mga laiti TV. Awan da kas na ti agarapaap. Mala, itulod na kun ijay ilay apangalaak iti tibay. Talaga napigsa ti pakinakam mo Anyam sige, aglugan kan. Inteng. Ay, Inteng, lukatan man jari daw. Ay. Adag tok-tok-tok. Aha, amo magbuy-buya. Nagsadot kalakit din aya. Para manglukat laang itiri daw. Ay, siyak man laang ti mangilukat. Maray, ni parinting ay. Kwa. Ay, adak dito sa salas. Umay ka dito. Sige, umunag ka, pare. Ay, umaya mo makibuya maray. Kita paray. Nagdakkel nga ulag day tao. He? Ulag? Ayan nati ulag. Dita TV. Kita Awan mo ti makita ka TV maray. Ay, nalipatak ana ibagakan ka. Asyak lati makakita iti TV mi. Ipanpanakil mo, nagdakil di TV yaw. Awan mo makita. Ay, pasensya kan, pare badong. Kinapudno na, awan igatang mi iti TV. Pudno ti imbaga ni Inteng. Iti panunot na laeng ti ibagbaga na adakkel a TV. Ay, kung naklaki no po nun, umayak ko mamakibuya.
Day tanjil yun. Umasidigan iji dakkel nga ulag. Aglaban da. Iyay. Badang! Badang! Apay nga itakalaing. Kunam nga gudong ka. Ang nagmalmalam ka mo ijayay. Adan tibita badong. Kitaam! Ha? Iso dahi ta nakalugan di ta nagdakil atrak? Un, umay da i-deliver. Adan tibita! Yes! Adan TV may! Ay, agure ka tuyang. Kasano ka dakil dahi ta atibay? Dakdakal ngam day to balay ta. Aya! Ay, nagdakilan. Yes! Oh, yes! Ay, yes lata. Adan pagbuyan ta. Kimita amin ang nakaruba. Ay, nasayat mo. Pati kumaad, agitig ko kumare kat makita da nga adan tibita. Ay, tuyang. Nangalamay ti pinanggatang mo ititibay. Ay, pinanunot ko no kasanaw badong. Ay, naglaing ka na talaga tuyang may lab. Ay damaray, inaribungbungan dagiti tattao di nagdakkel at TV damari to yang kanikabadong. Talaga adakkel, Maray. Wag, kano sa nga pulo alalaki tinang bagkat. Ay, una yan. Talaga ang nagdakkel no kasta. Dandanisaan nga imanay di tari daw ti balay da. Ay, tidakkel aburbur siya. No nangalaan ni Marito yang iti kwarta a pinaggatang da iti dayjay at TV. Sigurado ang nangina da di at TV tadakkel. Ay, sigurado Damagagtuman kan ni Marito yang no kasano na ginatang dayjay at TV. Mangmangag mo day dyan. Nangkain, mga ikaw, nagpigsa. Agapgapon sa iji balay da pari ba daw? Kabarang-barong amin di TV da. Ay! Dakkel. Gimatang da talaga. Unanggal. Sa bagay, dakkel mo titibik dito balay. Awan may, panunot mo lang maday ta. Kung bagkada pari ba dong ta ada nagatang dan at TV? Nagpigsang kail. Ibaga mamay ta sanda pigsaan. Ta makadisturbaw. Jak mangag jay ibagbaga jay gumatang tanapig sa tibulyom jay TV yaw maray. Nay, basol ko pa, no di mo mangal. Pakapsutan nyo matibulyom jay TV yu Saan agaputa ka barbaro kat pigsaan nyo matitikas tauna yan. Di pa'y kayat, san kayo man ang makabuya, makadingag kayo man. Amo may nga adan TV yaw. Iso asaan na masapol nga ipasikat yaw. Kasano, awan pulos bibiliban nyo kanya kitay. Katawaan dakpay, idiimbagak akayat mitimadan ititiray. Kanya nga ita, katawaan dak kadilata. Makitam ayang agkatkatawa Nasaya at no kasta. Ay, pakapsutam jay TV yu maray. Agtulang kami amin no napigsa tibulyom na. Kasla pagsinyan. Sino di mawagkan ka nagbayag akinasaritam? Ay, jay man nagutangan ni Marito yang iti TV da. Anya? Da kami gayam ti contact reference na. Ay, delikado kayo no kasta? Kas kada co-maker. Ay, kasano no sana makabayad? Di da kayo tiyagbayad. Ay, day tangarod kat. Ay, sana mabalain. Ay. Pangalaak nga iti pagbayad ko. Ay, tang nagayam ti TV da? Sapay kastala unay ti panangipasikat na. Ay, utang gayam. Tidakas, kainraman na kaya. Ay. Syakla nga taaya ti inraman na. Ket si kagayam ti kumari na? Hindi nga ta kumari mi akuhanang. Mabalin nga inraman na Ay, sos. Delikado kami no kasta. Ay, basta didak iramraman, tanalinis tinagan ko, kas kapitan ti kabildatan. Awan mabalin amang perdi iti reputasyon ko. Anggal! Ne. Apay! Kunak nga ijay kalabarangay hol. Ay, abanak lang no adamang biro kanyak. Isungarod nga umay kayaban. Ay, dinamag mo kumaano, tawon no saan day tamang birbirok. Umay ka no agsingair. Ha! Ne. Nakautangam, intang. Diyak mo? Uray siyak kapitan.
Kat umay daksing singiran iti utang ni Marituyang atibay. Apay nga inramraman na tayo mo dayjay amarituyang. Ay, makaong taksan, Kapitan. Ah. Mapan kun sa sugudan dayjay ako marimay. Ay, no. Akalma kala kagawan. Wan angam apay nga iraman da tayo iti utang da. Ay, nasken akasaritak iti nasaya at ni Marituyang. Kasaritan pa'y lang itinasayat. Ha? Agpipinongot tayo kiday. Ay, saan Apay nga agpipinungot tayo. Ay, agpipinungot kayo. Sana makipinungot kagawan. Kasaritak pa'y ni Marituyang. Bakapsutan tati bulyom da ito'y TV tuyan. Nagko napakapsutam. Pigsaam kit di atap numangda. Uray di ta kabangibang a barangay. Tapno manggag ta jaga ayab di tarwar. Adaya! Ano tuyan? Tada ba daw? Dako nagtumay. Di kwarong mag. Apay nga ta. Di na kunaan nga umay makibuyay titibay. Tinasaya ating kakasarita. Mayat ti buboya, ibaw na kidain. Sikan ati mapan makisarita. Apay kwaraw. Inanatuyang, papayaban day di barangay haul. Kasarita ka nun ni Uncle Kao. Nay, adda basol na. Adda, pinagbalin na kami mat ako maker na di inutang na tibay. Ay kastaya. Ay aguray ka, tayo nakayaban. Kita man, tiro pa dagita nakaaribungbungken ka iti inaramid mo. Pinagbalin mo ako maker iti utang mo. Ay nakapitan. Abaya kasta ti panagkita da kanya. Kas dalamat ngumer-nger-nger alyawn. Talaga ang makaungot kami iti inaramid mo. No. Saan? Agtal na kayo, kwaraw. Kan kagawad ko anak. Saan maala iti pudot ti ulo ito'y. Kasarita tayo iti nasayat ni Marituyang. Amok adenggen na tayo. Katuan mo't nga main. Ibagamot asa andak akos ko silapan, kapitan. Kas lamo langal ngalun dakon si bebiyang. Sungarod Mari. Tapnusan kami ang makaungat ka. Bayadam adya utang mo. Saan da kaming eramraman na Alawunan, bayad akon, kapitan. Didaklaguraan. Ibagam asardengan dakaon. Sige. Sardengan yon ako silapan ni Marituyang. Tuyang! Umay ka man dito. No agayab ka, kas kalasig siguro. Ayan na di TV. Insoblikon, Sabi nga sublim. awan gayang pagbayad ta. Dahil ta tinapanunot ko awagas. Tapno sa andak nga may singiron, dagiti nakautanga. No kasta, awanan ti pagbuyaan ta. Ay katawanan na. Ay, tuladag langan ni kumpare ngayon tayong. Agbuyay ti panunod na. May mayatan ti kasjay, tapno menos gastaws iti kuryentay. Ay na toyang. Awan dakas na iti hulugan at TV. Basta lakit at pagbayad mo. Apay nga inawis nak dito itersina ni kagawad ko anang tataba daw. Pag merindain nakaday. Pag merienday nasasawam, naglain ka nga eh. Oh, anya tigatangan yaw. Adalang man ipabasak ka ni Kwaraw. Ha? Pagbasain na. Kitaik, no talaga mo't lang ang nalain kang agbasa. Oh. Anya ngay nga ron ti ipabasam kan kwa na. Kwaraw. Basa man da ito'y nakapigkay, dito'y tersina ni Mari Kwanag. Ayan na tibasak. Da ito'y nay, itudtudok. Dim sursuruan Mari Kwanag. Pay, mabasahin na. English samot na itaw. Medyo nakapuyak iti English kahit. Kuharog, saan nga English dayta? Ha? Dim mo basahin? Amaw. Tit basahin nga rudin Ay na, apay aya ka ba dong apilitom nga agbasa ni Kuharog no di namot amaw? Nay, kasan mo kumasaan na nga amaw? Kiptanon, saan na makabasa? Kunana di tao'y, bawal ti umutang. Nagla ka. Ha? Ay, gusto niya pang panunutan. Ha? Dandanik na pugtuan.
Dakay lakamalay, no apay ni Kwarog, ti pinagbalin ni parente nga chiptanod. Na, apay anak ko nam dayta. Kaya di namit ang mutagbasa. Di na amo ayamag. Ay na, pulos asaan na nga amaw. Kahit anya ko mga rodeta. Siya ka, siya tirumbang ngagbalin na chiptanod. Tapay anak ko nam dayta. Kadwa na, tanalay nga gayam. Nalaing kaya mag. Ay sos, narigat lati agsasaw tuyan. Nalainga, isuan no adaman tirumbang ngagbalin na chiptanod. Awan sa balay, no sana siya. Siya, tuyan, nangingmaw. Talaga nasiglat kayo atanod ako raw. Natiliw yung tatakaw iti manok iti rabi. Wananggay, pinagtitinulungan mi kadagiti tanod kaw. Saan kami anat naturaw? Ay rumbang laeng Nagbantay kami talaga. Idinadlaw mi nga dan diyak tatakaw. Kinahamat may. Ay, kasta ati tanod. Uray no adda nalabusan mi ahway tlide ken kapray. Na, Saan milatta asinarda nga nakinahamat diyak tatakaw? ay, nagtuturod kayon. Aging ga nakamatan min diyak tatakaw. Limaban pa lang. Anya nga iti naramid yaw. Dinanog pa. Lumaban gayam eh. Ay, nagturod din at chiptanod. Siyempre agpabaka kaya. No tinuratan lang ang kail. Awan ti makatiw kanya. Anya mo dahil chiptanod mo pare. Di na mo tagbasa. Na, di mo mo't ibagbagat ti kasta, paray. Naglaka lang, di na pa mo basahin. Ay, uray di na mo tagbasa ta nagagat ken naturod. Naturid na yabay. Apay, di mo na damag iti rabi ang nagronda da. Chismis lang na kita pare. Natiliw da jag tatakaw iti manok dito kabildatan. Dahil talang naturiday. Nalibtak at chiptanod ni Kwarog. Siyak pare, uray pa'y kasano karigat, kabalak abasahin. Malakip mo, hindi grade 1 tayo. Ay, amok asikat ti kalalaingan nga agbasa iday. Ti chiptanod, rumbang ang nalay ngagbasa. Kasla adda kayat mo asawon na. Ay kat naglaing ka nun nagits mo ti bagbagak pare. Apay, kayat mo tagbalin at chiptanod. Ay na, naglaing ka pare. Kasta talaga ti kayat ko mapasama. Amin ka di maray, na pagsasaritaan mi ita iti barangay hall, asukatanan ni chiptanod. Ha? Ni Kwarog? Sukatanan? Isumati ko na ni Kapitan. Ay, apay ngay ang masukatan. Kat mayatmat ni Kwarog kas chiptanod. Pagbigyan tayo man mat kano ni Kabadong, ta ibagbagana kat nga iso tinalaeng. Ay, awan lat amok ang nasaya at mapasamak marikwanang. Sana nasagit tinakam kaw. Ngunit tata ba dong tagbalin na chiptanod ang kail? Ay, rumbang laang Barang nasaysaya at taon, no iso ti agbalin at chiptanod ti barangay. Isumati ko na. Nalalaing ka nung nga adayong ngumitisi ka. Ay, yaminay. Talaga nakapoyak nga agbasa. Ay, talaga ngamin analaing nga agbasa ni Paribadaw. Ang am nalay nga agrunda. Uray alalya, jak kabutang. Ay, day takot ti pagbilibakan ka kaanakan. Sige, pagbigyan tayo ni tata ba dong agbalin at chiptanod, no day tati kayat na. Di siyak itan ti chiptanod tuyang. Kabaalam, tagbalin at chiptanod. Ay kat siyempre dahil ito yakin nalaing ka. Yakin din kabalan. Ay sos, badong, narigat tagbalin at tanod. Day tanto ki di chiptanod ay. Anya ko matinarigat. Nalakalaan tuyang. Basta mom tagbasa ka nagbilang. Sige man, kitaan taman no kabaalam mo lang tagbalin at chiptanod. Kunakman no agronda kayo ita, Kabadong. Madaman nga grunrundada maray. Ang tugawak lang dito tersinam. Taurayak nagiti pinagrunda. Asino dagiti pinagrundam. Nagiti tanod ko Kano nagaduda. Yaki di ibaunay. Simurot kamot kuman tas si kangaro ti chipda. Dita ka nagkamalay maray. Tichep. Aguro uray lang dayta. Iti i-report nagiti adda ti babay na. Kastaya,
Ni kwarog ide, kat sumursurot nga agrunda kadagiti tanod na. Sa bali ak nga raw, sa bali ti agtartaray dito'y panunod kaw. Gagangay, itinalaing nga tao. Mare, nimot pari badong dayta agur urok dito'y tugaw dito'y tersenam. Ay, di tamot tin anak urog. Kuna na nga inururay na dagiti tanod na anagrunda idirabi eh. Kayat mo asawan, saan ang nagrunda ni pari badong? Saan, Maray? Na, kasano at tanod dayta? Sapay aldawan, di mo tinagrieng taagawid kuman. Ay, kababain alablabsan dagiti tao anak nga anak katurog. Dito'y pa'y magngarod sangwanan ti tersenam. Riingaksan, Maray. Ay, makapirdi iti view. Di ka lamabain. Naturog ka kiday ni Jesangwanan titirsina ni Mari Kwanang. Pagbainak kumangay. Kay saan ka mo't kanugayam anapan nagrunday di rabi ay? Imbaon ko nga rod dagiti tanod kaw. Saan ka makawawat aya? Ay, wan gayam. Ayan na nga, di honorarium mau. Awanan ti bagas kan sidang. Ay, wala niya. Nas ka na maawat kaw, di honorarium kaw. Ay, mapan ko alain, kani parinteng. Tiaramideng, mapan ka pala ang umutang, kani marikwanang. Umutang manang. Ingkan, kano saan nakakayat a pautangan? Ibagam tinagan kaw, kaskip tanaw. Kasano ko maapautangan ka, Mare? Kadi pa'y naanaksayan tinagadong nga utang mo. Di na kayat apautangan. Oray ibagak anibadong kon te chip tanaw. Ay uray pa'y. Narigat mo't ano malugi dahi ti tersinak. Nungay ibagak anaungat ni badong kaw, kas chip tanaw. Kanaungat lata ah. Hanya ko mga iti pagbutngak. Agwala ni badong kaw. Agwala? Chip tanod nga agwala? Ha? Adayamot kasta ah. Ay, inak ibagakin ni badong kaw. Di na kayat apautangan. Marikwanang, agsarita taman. Apay ka ba dong? Agungungot ka mo't. Nasaya, tamadlaw mo ang makungungita. Tatalaga makaungungita. Apay nga road. Anya ti basol ko. Apay asaan mo ang pinautangan ni Tuyang kaw? Ah, talaga gaya, managipulong kan ka. No ay niya timbagak, iso ti masurot. No ibagak ang pautangan ni Tuyang kaw, naskay na pautangam. Nagturay ka mutan. Una, chiptano da nga ron. Sana agaputa si Kati Chiptano, kat maaramid mo latan ti kay kayat mo. Kaya't mo nga agwala nito'y tersinam. Ha? Ay, sus, paysunan. Ay, una yan ni Kabadong. Ay, buongan ng samot na titagilakong. Ay, isan da kalabdan. Kaya't ko ti makipin na tay. Tal na ka kadi. Siyak na ito agan anawakan ka. Ay, si kamot gayang paray. Kaya nga nga ron. Sino kumati mga nawakan ka nusan asyak? Apay nga agwala ka dito'y tersina ni Marikwanang. Nakaungetak, tasan na kaya't apautangan ni Tuyang kaw. Ay, ipukpuk kaw mo pa'y kano asi kati chiptanod. Iso arumbeng apautangan na kayo. Kit punumit paray. Awan gayang kortame. Awan kwartayo kan ni Marituyang. Wayne, iso nga ala kaw, di honorarium kaw. Honorarium. Manupay lang nga aldaw mo ang nagbalin at chiptanod. Alaam ti honorarium maaw. Apay, saan na mabalay? Lukundak samay. Inaramid na katsiptanon, ita, di yung itad honorarium ka. Yay. Ay, aglalaban tayo na nukas na. Ay, agtalnakan na Ay, Mare, saan ang mabalin nga agbalin at chip tanod ni Pari Badong? Ay, talaga amaday. Agasam man ti inaramid na dito tersinak. Nagadaw adi botelya alakom anabuong. Tinukol na pwede kayo nga istante. Ay, sos, nakaungungat. Kanabiit nga agpudot ti ulo ni Pari Badong. Kasta aya mo, tigalad ti chip tanod. Ay, ti chip tanod. Nalaeng nga agpasensya.
Kan imbes nga agwala, iso ti aganawa kadagiti agwalwala. Isumot day ta ti amok, takasta ni Kwarog. Isumait, ang ni pari badong, di napahikayat ti agronda. Wen ta ibabaw na laang nga dagiti tanod na nga agronda. Ket iso, agururay laang nga nakaturaw. Ay, saan akasta ni Kwarog? Kawan, sumorsorot ni Kwarog ang mapanagronda kadagiti tanod na. Ken talaga nga awan kabuteng na. Saan anasaya at tigalad ni pari badong? Isu nga isubli tayo ni Kwarog at chiptanod dito'y barangay. Is-istoryaan da kan di tarwar ba daw? Tapay ko mga istoryain dak. Saan ka no anasaya at ti ugalay kas chip tanaw? Na minsan naglang ang nagwala dito tersina ni Marijuanang saan ako na nasaya at chiptanaw. Kag isumot tinangag ko nga istoryaan da. Binuong-buong ko lang dagiti tagila ko na dakas akon. Nangagkaw asaan ka pa'y kanong agron-ronda iti rabay. No dahi tatis istoryain da may papankanyak. Sige, agrunda akon. Inton rabimot lang, agrunda. Panagnakak man na siya, ti katuturadan na chip, tanod dito barangay tayo. Ay na, nagmayatag silaw ititukak itaasal lagang kay. Nagadutin na tiliutan. Uwan nga rin ka, nakan. Sige. Kukak kayo lang akukak. Tatiliwan na kayo ni Kwarog. Ang kail, datawi dyan ako. Ha? Ewan, sino nga taday jay? Nutanod na kita. Apay ngagmay may sangay. Ay, ang mga noumay agsilaw apadata. Ay, abanta ng kail. Di ay abamon. Sige. Kukak! Kukak! Ha? Timalyawang kail. Umaysan dito'y ayanta. Umay nga, timarayon. Ay, way. Apay nga timaray. Kukak! Kukak! Ay, Kukak! Ustin. Adan anapabot nga. Ay, badaw, di kamot agkiraman. Agan anukan. Kukak! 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 Ha? Ay, sus! Sinarak ti spirito ti tukak ni Badungkaw. Kukak! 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 Na, kapanamaw! Kukak! Ay, sus! Aglag-tulag tumutin ni Badungkaw. Agbalbalinan na tukak. Ang kail. Nimit gayam tatabadong dyan nakita tayo dirabi ay. Ewan nga ron. Ay na, napabot ngan unay, hindi nagkukak ka. Ay, jak mating gagara binut butang. Napanmat gayam ka nung nagrunda ngagmay-may sa. Apay ngamin na nagrundang agmay-may sa. Inda ulwan na kumadag iti daduma atanaw tapno adda kaduhana. Ay, kwa, inta alawan ni pare badong. Kaasay, no kanayon latan nga agkukukak. Wano aglagto-lagto. Unang kail, kaasimot ni nana tuyang. Ay, nabanog ako ng kail. Sinalaan tamutain kan kinankantahan ta ni tata ba daw. Ngam kukaklatamot akukak. Wan nga ron. Awanan ti mapanunot ko awagas. Kukak! Kukak! Ay, na, Kapitan. Diyo ko na nabaybay anyo ni Badungko nga ang kukukak. Kukak! Maray, nakita mo. Inaramid minti amin ka ni Kwarog ng awan lata. Unang raud. Kukak! Ay, ada pang panunutan. Kukak! Isun sa ti kasayaatan a solusyon da ito'y aparikot. Anya da ita, Kapitan. Kukak! Adubun tayo ni pare badong. Mayat sa. Anya nga ito, Gwen? Nagkulay ti dayta? Ha? Agpipin na tayo nanukas na. Ay na! Mayatan ni Badungko, Kapitan. Ay, naimbaga na. Ay, mabigbig na kami paray. Peki din na sanyay. Sika ni Parinteng. Kat si Kamay ni Kwaraw. Ay, mayatan ni tata ba dong ang kail? Ay, narigat gayam tagbalin na jiptanod paray. Delikadaw, kung nakabutbutang. Ay, una. Nalakaayang amin ti agbalin at chip tanod. Isungay sublikon kung ni Kwarog ti panagbalin na jiptanaw dito barangay. Ay na, tatabadong.
narigat ti responsibilidad ti chief tanod. Iso adi mo karitan day ta trabaho. Gaputa irresponsable ka.